الفاتحة إلى حضرة حبيبنا الشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وأهل بيته أجمعين والأئمة المجتهدين والمفسرين والمحدثين والمصنفين الكتب النافعة أجمعين أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة ويجمعنا وإياهم ويهدينا بهدايتهم ويحمينا بخدماتهم ويمدنا بمددهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة ثم إلى أرواح والدينا ووالدكم خاصة وأمتنا وأمتكم وأمت المسلمين أجمعين عامة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة وأن الله يحيينا على لا إله إلا الله ويميتنا عليها ويحققنا بحقائقها وعلانية أن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويكشف ذنوبنا ويشفي مرضانا ويقضي جميع حاجاتنا دنيوية وأخرى ويخزي معنا ويظهر وباطنا بجاه سيدنا ومولانا محمد خير البرية وعلى هذه النية وكل نية من نية صالحة جامعة لخيرات الدنيا ونعيم الآخرة وعلى ما نواه السلف الصالح من نية صالحة أن الله يجعل نيتنا في نيتهم وأعمالنا في أعمالهم وأخلاقنا في أخلاقهم وعلمنا في علمهم ومقاصدنا في مقاصدهم ومطالبنا في مطالبهم ونستحضر أرواحهم الطاهرة الزاكية في هذا المسجد المبارك ونهدي لهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa arsalahu lin-nasi kafatan basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi ghurril mayamin wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin min yaumina hadha ila yaumiddin, amma ba'd. Hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat maghrib Masjid Al-Barokah ingkang dipun rahmati ugi dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kula kalih panjenengan dipun panggihaken dening Allah Subhanahu wa taala kepanggih kelawan wulan ingkang mulya, bulan yang istimewa, bulan yang di dalamnya terdapat sejarah besar, nggih menika sejarah kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan sosok hamba Allah Subhanahu wa taala yang paling dicintai oleh Allah, yang paling diistimewakan oleh Allah, yang paling diidolakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kathah para nabi lan rasul ingkang iri dhateng umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Oleh karena itu hadirin hadirat bapak-bapak ibu-ibu ingkang dipun rahmati ugi dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala, maka kita sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kedah bergembira akan keberadaan kita di bulan Rabiul Awal ini dalam rangka menyambut akan bulan ingkang istimewa. Allah Subhanahu wa taala ing dalam Al-Qur'an surat Yunus ayat 58 ndawuhaken qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Qul katakanlah dawuh sira Muhammad bi fadlillahi sebab fadole Allah, sebab karuniae Allah. Sing dimaksud karuniaipun Allah nggih menika al-Islam, agama Islam. Terus Islam ingkang dipun beto dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan karunia yang terbesar ingkang dipun paringaken Gusti Allah dhateng kita sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bi rahmatihi, dan sebab rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Wujudipun rahmate pangeran napa? Al-Qur'an. Rupi Al-Qur'an sebagai pedoman hidup umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fabidzalika, maka dengan karunia Allah yang berupa agama Islam dan berupa rahmat Allah Subhanahu wa taala yang berupa Al-Qur'an, falyafrahu, maka bergembiralah manusia, hendaknya bergembira podo bungao sapa menungso yang merupakan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa utawi fadhole Gusti Allah lan rahmatipun Gusti Allah iku khairun, luwe bagus, lebih baik mimma dibanding napa mawon yajma'un ingkang dikempalaken. Tidak ada anugerah yang paling besar, ingkang paling ageng ingkang dipun paringaken Gusti Allah dhateng kita kejawi kula kalih panjenengan dipun dadosaken umatipun Kanjeng Nabi Muhammad, dipun kersakaken dening Gusti Allah tumut ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu wa karramallahu wajhah, beliau mengatakan inna min na'imid dunya, setuhune iku tetep setengah saking nikmate donya. Nggih menika yakfika, nyukupi ing sira
Al-Islam utawi Islam nikmatan. Sebagai nikmat. Jadi nikmat yang paling agung, yang paling besar yang diberikan Allah Subhanahu wa taala dhateng kula kalih panjenengan nggih menika nikmat Islam. Oleh karena itu hadirin hadirat bapak-bapak ibu-ibu ingkang dipun rahmati ugi dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun utus dening Allah Subhanahu wa taala kangge menungso, kangge kula kalih panjenengan saya tidak lain adalah keranten maringi rahmat. Kados napa ingkang dipun dawuhaken Allah Subhanahu wa taala ing dalam Al-Qur'an ing dalam surat Al-Anbiya ayat 107 Allah Subhanahu wa taala berfirman wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka lan ora ngutus sapa ingsun ing sira maksude Muhammad sira Muhammad. Tidaklah aku mengutusmu wahai Muhammad illa kecuali rahmatan krana rahmat untuk memberi rahmat lil alamin marang sekabehane alam kabeh seluruh alam mboten menungso tok seluruh alam termasuk al-insi wal jinni nggih menungso nggih jin kewan lan sak piturute. Jadi seluruh alam niku mendapatkan rahmat disebabkan keranten diutusipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab napa? Sedaya kehidupan di alam dunia ini pada dasarnya adalah karena rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Wujud kula kalih panjenengan sedaya niki nggih keranten rahmatipun Gusti Allah. Kula kalih panjenengan dipun dadosaken menungso. Napa malih dipun kersakaken dening Gusti Allah dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu juga karena rahmat. Dados jenengan kedah syukur didadosaken napa mawon kalih Gusti Allah kudu nrimo. Napa malih dipun dadosaken menungso. Kinten-kinten napa kewan niku nggadahi iri dhateng menungso bro. Krana dipun dadosaken kewan. Mboten enten nggih. Sedaya kewan niku merasa puas dengan apa yang ada. Dipun dadosaken kewan niku merasa puas. Lah kula kalih panjenengan nggih ngoten dados menungso niki nggih puas. Iki. Hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Saking istimewanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga umatipun tumut istimewa. Saking istimewane umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Allah Musa alaihi salam niku ketika beliau membaca lembaran-lembaran wahyu ingkang dipun sebut Taurat, ketika Nabi Musa membaca lembaran-lembaran Taurat
Lajeng Nabiullah Musa alaihi salam menemukan umat yang istimewa. Nah, karena ada ten kitab Taurat niku disebataken wonten umat yang istimewa. Hingga Nabiullah Musa alaihi salam tanglet dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Qala Musa alaihi salam Nabiullah Musa alaihi salam sanjang dhateng Gusti Allah. Ya Rabb, duh pangeran, wahai Tuhan, fa inni ajidu fil alwah, kula niki manggihi fil alwah ing dalem pinten-pinten lauh, nggih lembaran-lembaran kitab Taurat. Saya menemukan di dalam lauh beberapa lauh, yaitu umat atau golongan, di mana golongan tersebut yuksharuna yaumal qiyamati wujuhuhum ala suratil qamar lailatal badri. Umat tersebut yuksharuna yaumal qiyamati, kelak di hari kiamat akan dikumpulkan wujuhuhum ingkang wajah-wajahipun umat, muka-muka mereka umat itu yang akan dikumpulkan pada hari kiamat itu ala suratil qamar, seperti rembulan, gampangane ngoten. Seperti rembulan Lailatul Badri di malam bulan purnama. Oleh karena itu faj'alhum ummati, kula nyuwun dhateng panjenengan Gusti, mbok panjenengan dadosaken umat niku umatku kula, jadikanlah mereka ini umatku. Terus berkeinginan agar umatnya kelak di hari kiamat kados yang tertulis di dalam kitab Taurat. Lajeng napa dawuhipun Allah Subhanahu wa taala? Qala, lalu berkata Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Allah Musa, hum ummatu Ahmad, mereka itu adalah umat Ahmad, ya Nabi Muhammad. Akhsyuruhum yaumal qiyamati hurran muhajjalin, mereka akan aku kumpulkan yaumal qiyamati pada hari kiamat kelak, hurran muhajjalin min atharil wudu was sujud. Jadi besok niki umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikumpulaken dening Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan hurron muhajjalin, artosipun mukanya raine niki bersinar. Tangan kalih umat Kanjeng Nabi Muhammad niku nggih bersinar. Kedua kakinya juga bersinar. Sebabnya napa?
min asaril wudu was sujud, dari bekas napa basuhan wudu dan sujud. Niki keistimewaane Kanjeng Nabi, umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki ten kitab Taurat itu kuatah disebutaken sifat-sifat umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sebagian ingkang kula sebutaken. Oleh karena itu hadirin hadirat bapak-bapak ibu-ibu ingkang dipun rahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Kula kali panjenengan kedah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena kelak di hari kiamat kula kali panjenengan niku dipun paringi tangga nggih, dipun paringi tetenger, di mana tetengeri umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelak di hari kiamat niku gampang karing-giring tok ya. Sebab umat niku kriteriae raine mencorong, tangan kaline mencorong, kedua kakinya juga mencorong disebabkan karena bekas basuhan wudhu dan sujud sholat. Mulane kalau kita melihat di dalam kitab fikih, ketika kita wudhu niku dipun sunnahaken ketika kita membasuh muka kita niku disunnahaken itolatul hurrah, dipun sunnahaken itolatul hurrah, artine ndawakake mencorongi rai, memanjangkan mencorongnya muka. Jadi pun sekedar basuh disunahkan untuk melakukan itolatul hurrah, memanjangkan, melebihkan basuhan muka. Pun sekedar sing wajib toh, tapi hendaknya kita disunahkan untuk lebih di dalam membasuh. Itolatul hurrah niku maksudnya wahya ghuslu ma zada ala haddil wajhi min jami'i jawanibih. Nggih menika ghuslu ma membasuh nopo zada yang lebih ala haddil wajhi, atas batasan muka, min jami'i jawanibi, dari napa keseluruhan apa kiwa tengene rai ini, apa yang ada di sekitar muka ini juga kita basuh. Tujuannya napa? Supaya besok teng dina kiamat niku mencorongi tambah kathah. Demikian pula ketika kita membasuh kedua tangan kita, ketika kita membasuh kedua kaki kita disunahkan untuk itolatut tahjil, memanjangkan basuhan, melebihkan basuhan tangan, kedua tangan kita, dan melebihkan basuhan kaki. Mane ketika kita membasuh tangan itu disunahkan melebihkan sampai napa? Pertengahan nisful abud, tengah separone lengan. Bila perlu sampai pundak, ya. Supaya mencorongi tambah
pun dipresaken rugi. Nek mencorongi terbatas mangke nggih ya. Dilebihaken. Ketika kita membasuh kaki juga disunnahkan untuk dilebihkan sampai betis. So mencorongnya tambah kata, itu namanya itolatut tahjil, sunnah. Ketika kita membasuh rambut, nggih pun mek sekedar tok ngoten. Sing penting laksa, bukan masalah faktor sahnya. Sebab bekas-bekas basuhan wudhu itu nanti akan bersinar. Oleh karena itu kita akan disunnahkan ketika membasuh kepala itu seluruhnya. Pun ukur-ukur yang penting sah. Ya saya sah. Masih membasuh rambut siji sah, rambut kepala. Tapi ya rugi. Malah sinare jenenge mek titik sing dibasuh. Akhirnya kan wate kurang, nggih ya, murupe sinare berkurang. Ketika sujud pun juga gitu. Sing tenanan oleh sujud. Sebab bekas-bekasnya niku akan mempengaruhi sinar kelak ketika kita di hari kiamat. Bahkan bekas tempat sujud kita itu loh, nanti akan bersaksi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bekasnya sujud niku nanti akan bersaksi. Mula ketika kita melakukan sholat sunnah kan dianjurkan untuk berpindah-pindah, enggak? Kan ngoten nah? Sebab bekas tempat sujud kita nanti akan bersaksi dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndawaken inna ummati setuhune umatku iku yud'auna bakal den undang, sesungguhnya umatku akan dipanggil yaumal kiamati, kelak di hari kiamat akan dipanggil ghurran muhajjalin, hale mencorong raine lantangan loro serta sikil lorone mencorong. Mulai saniki nek wudu pun ngantos ngentengaken ngremehaken sunnahipun wudu. Sebab sebagai ciri umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab senajan dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lek murupe remeng-remeng siji nggih. Mboten sami. Bapak enten sing remeng-remeng. Lha nek mboten ate wudu, isih-isih gak remeng-remeng ya gak ono blas. Sekelap-kelip enggak. Kan ngoten nggih ya. Nah, ini. Lajeng Nabiullah Musa alaihi salam tanglet malih datang Allah Subhanahu wa Ta'ala pada lembaran berikutnya. Napa ingkang dipun tangletaken dening Nabiullah Musa alaihi salam datang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabb, wahai Tuhan, duh pangeran, inni ajidu fil alwah ummatan, saestunipun kula manggi fil alwah ing dalem lauh, pada lauh napa lembaran-lembaran wahyunipun Allah
yang disebut Taurat, kitab Taurat. Nggih menika umat golongan yusalluna fil yaumi wal lailati khamsa sholawat, yang mana mereka itu sama-sama melakukan sholat fil yaumi wal lailati khamsa sholawat, sehari semalam 5 kali. Niki termasuk keistimewaan. Sholat 5 waktu, sholat sehari semalam 5 kali ini keistimewaan. Dan hadiah yang paling istimewa dibanding sing lintune kan ngoten nah. Nggih sedaya istimewa, tapi paling istimewa sholat 5 waktu sehari semalam. Di samping umat tersebut melakukan sholat 5 waktu sehari semalam, wa tuftahu lahum abwabus sama, dan dibukakan lahum untuk mereka, untuk umat itu, abwabus sama, pintu-pintu langit ya, untuk umat yang melakukan sholat, dibuka seluruh pintu langit. Wa tanzilu alaihimur rahmah, dan dikucurkan kepada mereka rahmatipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga Nabi Allah Musa alaihissalam nyuwun dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala, faj'alhum ummati, panjenengan dadosaken mereka itu umatku. Napa terusipun Allah Subhanahu wa ta'ala, qala hum ummatu Ahmad. Oh, mereka itu umatnya Ahmad, umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati ugi dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Salat di samping merupakan salah satu keistimewaan dan yang teristimewa dibanding keistimewaan lintunipun, mula keranten salat ini adalah merupakan anugerah yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmat, nggih. Maka kula kalih panjenengan saya kedah menjaga yang namanya salat 5 waktu itu sak sae nipun. Sak repot-repot kula kalih panjenengan pun ngantos mengabaikan akan salat 5 waktu. Sebab dampaknya niku kathah, baik di alam dunia maupun di alam akhirat. Leten mriki kanten akhirat kelak di hari kiamat akan berdampak. Di hari kiamat kelak, ketika kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di padang mahsyar, yang harus kita pertanggungjawabkan pertama kali sanes haji kula kali panjenengan saya, sanes umroh kula kali panjenengan, sanes sedekah kula kali panjenengan, bukan amal-amal kita yang lain, bukan. Senajan jenengan nate umroh ping 90, sanes niku sing ditangletaken. Mula terusipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Awwalu ma utawi kawitane barang yuhasabu kang den hisab
bihi kelawan ma sapa al abdu kawula yaumal kiamati ing dalem dina kiamat iku as-shalah salat. Jadi pertama amal yang akan dihisab, yang akan dipertanggungjawabkan dari seorang hamba kelak di hari kiamat adalah salatipun. Fa in soluhat, maka jika salatipun niku sae. Ini jenenge salat sing dimaksud sae niku kedah cocok sesuai kali syarat dan rukunipun. Jadi mboten sekedar tiru-tiru atau jengkulit, tapi harus sesuai dengan aturan-aturan syarat dan rukun. Di samping sesuai dengan syarat dan rukunnya, kedah dipun lampahi dengan istiqomah. Ini salat gangsal wekdal. Lek salate niku sae, soluhat sairu amalik, maka dianggap sae sedaya amal lintunipun. Pokoknya tergantung sholat, pimpinannya amal. Wa in fasadat, sebaliknya jika sholatnya niku awon, sholatnya niku elek, maka fasadat sairu amali, suwelek kabeh amal. Ini oleh karena itu monggo kita perhatosaken saestu ingkang namine dan berpengaruh terhadap kehidupan kita di alam dunia. Sholat ini akan meningkatkan kualitas keimanan seseorang. Juga akan meningkatkan kualitas hidup serta kebahagiaan seseorang. Nanti kalau aturaken datang panjenengan di dalam surat Al-Ma'arij, niku Allah Subhanahu wa taala ndawaken innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya manusia itu dipun ciptakaken dening Allah Subhanahu wa taala halu'a, hale ngersula. Menungso niki dominan ngersoloan, sensitif. Karaktere menungso niki sensitif, gampang sumpek, gampang ngersula, gampang prihatin, gampang susah, gampang napa kecewa, kan ngoten nah. Wis gampang kecewa, sering ngecewakno wong, kan ngoten nah. Sakjane lek kepingin gak kecewa, ya jangan suka mengecewakan orang, kan ngoten. Lek gak kepingin susah, ya ojo nyusahno wong. Itu di karaktere menungso niki halu'a. Hal ayah lahu niku ya ngersoloan. Idza massahu syarru jazu'a. Apabila manusia itu ditimpa keburukan, sesuatu yang tidak menyenangkan, itu macam-macamnya kuatan. Pokoknya nopo mawon sing mboten nyenengaken ati, manakala dia dikenai
sesuatu yang tidak menyenangkan hatinya, dikai musibah berupa keburukan apa mawon, jazu'ah, ngersu susah, sumpek. Wa idza massahul khair manu'a, tapi lek dipun paringi anugerah dening Gusti Allah berupa kenikmatan, sesuatu yang menyenangkan hatinya, manu'a, medit, bakhil, kan ngoten nah. Niki mungsa. Illal musallin, kecuali wong-wong kang salat lho, pengaruh dampake. Mane salat ini akan mampu mencegah seseorang dari karakter-karakter, dari sifat-sifat yang buru cek gak gampang ngersula. Yo ngersula, gak nemen-nemen oleh ngersula. Kecewa yo kecewa, gak nemen-nemen oleh kecewa. Sebab hidup di alam dunia ini kita ndak lepas dari kekecewaan. Tidak ada manusia satupun yang tidak punya potensi untuk mengecewakan kita, ndak ada. Semuanya anak kita punya potensi untuk mengecewakan. Oh pasti mesti suatu saat jenengan kecewa terhadap anak kita, istri kita, tetangga kita, siapapun yang namanya untuk melawan itu melalui sholat ini sarana dalam rangka kebahagiaan dan kesuksesan kita, baik sukses hidup di alam dunia maupun di alam akhirat. Enten redaksi hadis yang lain niku nggih sami kali niku, cuma innama awala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah min amalihi sholatuhu. Artinya sami kali kalau wau. Jadi permulaan amal dari seorang hamba kelak di hari kiamat yang akan dihisab adalah dari amalnya adalah sholat. Fa'in soluhat, maka jika sholatnya baik. Ini redaksi hadis yang lain ya. Fa'in soluhat, maka jikalau sholatnya itu baik, fakot aflaha wa anjaha, maka sungguh dia telah sukses, wa anjaha, dan bahagia, wa anjaha, dan selamat, berhasil dan selamat. Tapi sebaliknya, wa in fasadat, jika sholatnya itu rusak, faqad khaba wa khasira, maka sungguh dia telah celaka dan rugi. Niki mulane kebahagiaan kula kali panjenengan, kesuksesan kula kali panjenengan, keberhasilan kita baik di dunia maupun di alam akhirat tergantung bagaimana kita melaksanakan sholat kita. Mulane kita harus berusaha semaksimal mungkin untuk meningkatkan sholat, meningkatkan kualitas. Jangan sekedar mungkin selama ini hanya sholat, yang penting ya sah, tapi jangan hanya sekedar menuntut mengejar sahnya atau, tapi kita upayakan
lebih menyempurnakan, nggih. Kita maksimalkan akan kualitas sholat kita, sunnah-sunnahipun, nggih, sak pituruti. Hadirin hadirat bapak-bapak ibu-ibu ingkang dipun rahmati ugi dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Dereng sak nggih? Dereng nggih? Kemudian perlu kita ketahui bersama, di samping itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai pembawa rahmat. Maka kula kalih panjenengan sedaya dalam rangka mensyukuri nikmat karunia yang diberikan Allah Subhanahu wa taala dumateng kula kalih panjenengan dipun dadosaken umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita hendaknya berusaha, nggih. Dereng isa nggih? Hah? Nggih tetet niku wau. Tetet. Nggih kula kinten mugi-mugi manfaat niku wau nggih. Mugi-mugi nggih. Kirang langkungipun kula nyuwun agungipun pangapunten. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wa biridha wal hinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.